Malume o setšhaba ka moka sa mo Matšhipe le ba go tswa kgole le kgauswi ba dinaga mabapi magoši baruti ba porofeta ka moka dingaka tša mo Matšhipe ka moka meloko le metswalle ya re tabiša boko thokozane ka moka le mangaka ka moka dimelang ya ga e semisedi moka Mahul, wena ma? Alright. I get my little bit I want to laugh too. But what is Shiba Moga? More Kisija Mahulu Shena, in a guy with the Mutia Jagaga Roga Remi, Lamana Osapioche Pile, Manau Kuila Gamatata. Uwile a perle talola badimo a serle merolo ya go tla go phološa naga ya ga borena ya Matšhipe le setšhaba le batho ba gabo kgorong ya gabo ba swantse go tla go fola jale ka go rialo wa bolelang ke ngaka Phokwane lefaseng la Siabusi wa ga Phasha ke a le dumediša ke sepela le ngaka Mabogwane ka kua lefaseng la Fodi le rekwa ke keremo re bethele matsogo le rena matsogo a pele ya jale mogala kwa ga gore nao o tla kwa moroba o tlile le mongaka jale le ditifikeiti šidi di a moroba go laetša gore nnete gona o ba tloga ile go šoma a re mothome ka tšaka mola broka diawateng re nyako o tseba re ka kua boroka ba moreta ka eng ba re tloutša baroka certificate of recognition ba ra gore ba mo recognize ka mola broka le ge bantse mathasana le 50 ba le 100 mara they do recognize motho ba mo recognize motho go ra gore go ne le se e leng gore ba se ria aga 1 excellence 2 superior 3 ya performance and accomplishment performance ga ntse ke yona e dira gore batho ba go bone ba go recognize ba go no tseba ka ga gore ge o sa performe o ka se bonagale you won't be recognized right. We proudly conferred upon Emon Mekhamnyana ID number 081 admission date 24 February 2023 Kitachila la tsena broka belega di 23 belega di 24 February 2023 graduation date Kitachila para mo go phawo mo botsotsoki a thupala ga la bongaka e belega di 14 October 2023 homecoming ke le hono 20 April 2024 but he has accepted by Dr. Phumulo Mremi and is hereby recognized professionally loyalty and international as an Inyanga and Umhlato Drum Beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sagwasa sign again up Dr. Phumulo Mremi. Date 2024 Kokala Phumulo Mremi abonale Rembetelem Matso Phumulo Mremi ngaka kake Matsogo ang khotsofatse certificate se se batho ba go sitele matsogo ngaka Phumulo Mremi ke na o ke nna ga ke ya professor ke ka mo ba ra tang go ria are ke nna ga ke ya professor a o bolele re nna ba go ya ingaka ya ka se la mona le so hape mogala bo tloa ba Moshamonyana a ile ka bua boroka badimo ba mo rumile a ba mo ruma ba nnoši ba mo rumile le ba porofeta ga fihla ka bua seporofeta se ditwa marawa ya sekereke ka mogo go swanetseng aowa jale tokomane ke bala mo e tlo re laetsa gore mogala bo o ne letsogo la boruti ge ba re baruti ba maswanedi le ena ba mmala certificate sa ga se re Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Emon Mekhamnyana ID number 081 Dr. P. Mremi assigned the Reverend K. Malefo Professor le Reverend Bernard Kholo Malefo ba mo file certificate sa mangelo ya semoya mangelo ya sekereke Ora mo mothoki o tlo rapella ditšhaba mo ga go lena o tlo lo fodisa
ka letsogo la semoya. Yeah. Bagolo lena ba ra lete matsogo. Yeah. Ya, saya ka mo ngakeng deep bene en. Ka rena re twitwi. Baroga ba mo tsere monnao. Ba mo kopantša le sekolo se segolo sa Mohlabuhlangene. Right, certificate sa ga sa go kwa Mohlabuhlangene se balela ka tsela e. Mohlabuhlangene School of African Medicine. It was registration number 41168-907, NPOs 179-504. Under the Companies Act 71 of 2008, registered under Act number 71 of 2008, African Doctor, Inyanga, and Divine Sangomas, SAM diploma. This is to certify that doctor, practice number 5785/24, Moshamunyani, Moshamunyani Matikani, Amon, ID number 081, has been accepted by the Committee of Mohlabuhlangene Herbalist of Republic of South Africa, Proprietary Limited, is here recognized professionally, Loyalty and International as an Inyanga and Mshasho Trampitas. I hereby declare that the statement here shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on the 19th April 24, 2024, Secretary NWH Mohlabuhlangene Matsogo. Sekolo sena sa Mohlabuhlangene ke se segolo le se very recognized in South Africa ne. A se ntwenyela a se fly by night e. Re tele matsogo. Yeah, Amon. Matika. Baroka, Code of Conduct. Initiation training. Certificate is a certificate. Code of Conduct. Kipugana melao yo sanjing appealing kayo na kaya baga bolo ba muna kayo. Batsi ba muna o film melao. Ke baroka baga brem kamo kali di chatser ko bala melao ya sanjing ay late. Right. Maitshwaro a ngaka ya nnete ge ba re maitshwaro a ngaka ya nnete ba ra re go le ngaka tše seng tša nnete o ka ruta motho selo mara ka se mo rute go nagana ge ke bala o nagane ge ke bolela wena o nagana maitshwaro a ngaka ya nnete wena o tlo kgetha gore ngaka mofuta mang. Right, number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Betha matsogo go kwagale a ke tlo bala ka sepedi ke bošego le ya gae. Ngaka must always show and give respect regardless of age. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken at all times. Ngaka must always refrain himself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in his community. Ngaka must be truthful at all times. Ngaka must always sleep at home. Toro balaga Michel. Mweji akai. Broka. Okria ba mango molo. Se segolo ke molao. Wa bona taelo le molao. Se segolo ke molao. Right. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy.
Ngaka must never share any information discussed in his consultation room. Ngaka must never, ever listen to hearsay or rumors. Ngaka must always respect himself. Melao yeki isa ile juke ngaka ya gage phumulo moremi melao e tseba ga botse etela ngaka ga matsogo le melao ye ngwana wa latele melao right ba re mentsele la tele moya o latele le motse di feleje moroga akira arm life re motšetse ka go kwa ya melao e era gore ra go laya gona ka mogola re gora gore o no ba ka mogola mare nna nka no go fa mabedi a mararo mo nageng ye go ne baruti go ne mangaka go ne ngaka tša kgale go ne baruti ba kgale ditsebi berekišana le batho ba bangwe a le gonna ra go tlišetša gore wena o tlošele ikgogomoša mo re nna ngaka kgolo ke nna ka moki mo nageng ye ka mo gae o sa le ngwana ka mo gae ya kere molao wa ka mo gae o sa o theetša mehlariši yona thabaši e kgolo and then namela mare ke tlile go botša le babedi ke tlo botša le moroka o te tlhokomele putumane se kwa robala ka išole le tee wa kwa mo a gwa loka wa kwa o se bone sediedie mo o se bone ke seaka ma ya sena se go laetša gore mo a gone boroko o swantse o phele o lo pakere moroka o gona šule kua go ekwa diboa o mo founele o ka re nna ke na mantši ene se ka tafora ke batho ba re eng to e tšhiswa ke pote ka morago ke ya mazula se a eng ya go fora ngaka tša mo di nyaka mathasana ba tlo go thasitša gantši o ka tlo ba tieditše wa kwa ke ga o thaswe gape ne ya ba go fora nako ba jabe ba sa go bone ya ke leboge bana ba maloko ke leboge setšhaba ka moka ba ka mohlabonyane ka moka ga bona mangaka baporofeta ba mo ba bolela diana dr ace moremi ka kua ga moremi ga matlala mohlabonyane o tlile gae ngwanaka ga wa tla go tla go loša batho ga wa tla go tla go nwa bana ka ge ba boditše tlhompha bongaka ba le ka go botlhompha ka kua gae and then o tlhomphe ba ka lapeng kgoro ya ge le gona le sentse o tlo e yaga mo go swana le ntwane ga wa mo ba se bule maga o tlo tsamaya ntho e go botšang yona ya go botša bongaka a se papadi ba go thoma go go leka le kgono ge re tlo ga rena re tsamaya o swantse gore o lebelele ga magadima a tswalela santse ge wena o tswang ka malagare ga motse mmago a se ka go botšiša wa botšiša magore wa le re bia kwa o bule matlho gare ga bongaka wa re bona re sa le ba bannyane kwa mara re botše matlho o namele dithara o re go fologa le legolo le bogale le gore tlo kgone go fodiša batho wa bona tšhaba se ke se sentšiwang se tlile go go bona ke tšhaba sa gago e fela go ka rielelo tša nnete e fela go ka thekga leleng wa seemele motho mola wa re ke nna ke tlo go bolaya ka setlhaba ke a leboga Mohlabonyane a mantšhia ke na go wena ke no ba gore ngaka o thwasiša ngaka ya mošimonyana goba ya monna o boima ka gore o tlo tlhetlha le dingaka ka nyaka go tseba gore o thwasitše jwang jale go o tlhetlha o ka tekgwetša o ne le ngaka le bolela ka baba wa ka le tsebo gore le bolela ka similia dingaka tše 8550 tša go thwasiša ke motho o mogwana mafelelo motho wa go phekola 365 days a tšhola ditaola sa dialeng ba boroša e rekukele jalo se ka tla wa tšea maele a ngaka e le gore e thwasiša batho mara e tsebiwa e noši gore re be mo ke moremi gore re be so ke moremi gore ba re tsebe ke moremi o se ke boa lebala motho o mo fola gore wa bolela mo ke ngaka mabogwane o twa bua lefatsheng la kerego
Go out on Queen. Mokalabegesho nna se nna motelela ke ra go bona a bona ka mmabua o ya go reng a bona mo ba re bolela ba bana ngwana se nna motelela ke ra go bona ke go pana ene ke bolela le ntule le teme se le mese ke re re ya tse ba go rutileng tsona ka tua ga moredi tse sa di tsebeng di tlogele o ka le ka gore wena wa oketwa go thothama go di bua dineng a di tla ka mola tsompeng tsa gago o tlo bona motlholo o tlo swala ka mola ke dileng ba tshabella go na ba ba ngara tshabe go ya gae Masadi. Masadi. Yeah, Masamunyana. Aolai. Ola o feta mo ai go senya. Go no ke jeno ba re Masamunyane santsunya ka mosadi. Nga ka go hloka mosadi keng? No, a ke se wa le tsi. Nga ka go hloka mosadi keng? A tshotse a tshotse le tsi go. Go se ne mosadi weng? Manna o khope Oh, yeah. Oh, le mosadi monna le fapane. Santuna go ya ka mogomong. A re go apelle peo sa le so monna nke re go binele. Ba go laile mona Masamunyane go oketsa go senya. Wa ntla ba mo gantse o re go mo nya ka mosadi mmolong. Alright, bakal. Aku lu macam mana? Masamunyane. Pasal dia bang gol shopong baru bila kerana apa ni? Yang sekolah yang sudah gua di sudah mereka merong. Baru bila kerana orang bawa rekadi siapa? Dia jadi modal nama nara samoro. Kalau wena apa ohnya kamsan. Uko magra di kunyi. Aku wena unga. Wena mau siapa kan seraga kamu? Uka wana kiwa kamu fellows kamera. Lu kukuta mfala ulo manya mjimo. Kantumana kawa. Ukwila ke. Ya bala bala kusho bombaru ni ke na bomroka. Basa inonya ke la bana tsa kusha. Manga kala ibala melawi. Melawi o ka banga ka ba ifoka ka morago ba le batila ka mora ya gago. O tlo ba le bothata. Melawi. Ke bona di shakelo ba kala gore manga ka mantshi a rena tele melawi. Ene go sa latele melao ye o ga tlhana le mathata. Ene go ga tlhana le bothata wa re buitse. Ene a re gane go tsamara ga re fihla re ke ya molato wa ga go fapana le melao ye. So a re tlo tseba re tlo go sekana reng. So gopele kholushi. Ba ga geshu la ke ngaka o molomong ga be le melao ye. Ga tsoga a e ba. Go ka tekere o ya yengwe ya phosho mo go tse. Ilukishi. Go bana go ka loka go ya ka melao ye. O ka se tsogile o hlokile balwetse.
o ka se tsogile o sa hlomphege gobane molao wa mafelelo o re ke kgopela gore o te tlhomphe so a go le motho a tlo go hlomphang wena o sa te tlhomphe so a ke nyako ya kgole le ditaba ke nyako no binela mohlamenyana a sa swere pampiri tše mo gongwe a ka khutša go ya sekgweng gobane molong go a go nyaka o mongwe a ba e tswa mmona gona mo a napano re zero wasa ke le lebale o lebelle fase wena mohlamenyana wasa ke le lebaleng wasa ke le go selengwa jamago sa re lebaleng wasa wasa ngwana ka wasa re lebaleng wasa ke tsoša badimo wasa re lebaleng wasa are molimo wa mondabu wasa re lebaleng wasa ke molimo wa bakwena wasa re lebaleng wasa ke re tsoga ngwana ka wasa re lebaleng wasa ke molimo wa badimo wasa re lebaleng wasa go sile wasa re lebaleng
mo kgorong ya mohlamunyane mokgekolo a llang mokgekolo a sa robaleng mokgekolo ka lapeng la gagwe a sa hlelang ke dilo o ka yena a tla dule moko ka mo gae ga mohlamunyane o ka ya tle mo ke nyaka mmamogolo ka lapeng la gabo tata gore nangaka suka o kae a tle mo ba ga mohlamunyane o kae
mo ga mohlamenyane go na le dingaka tse di etsang wena ga di bereke ba mohlamenyane ga ba etswa ka difata ba tsamaya lentso la seporofeto le re ka letheoga le re go na le modimo e seng wa ga bo bona e le go motswantle ba tshwanetseng go montšha mo kgorong tate mogolo a ke wa gana gore ngwana ka ga go bana a gone motho o tshwenyang kgoro ya ga mohlamenyane mogala mo ba bolelang ka ena o tlhokofaletse ga gago dithebele tseo ba bolelang ka tsona di ira di a tswa mo kgorong ya ga mohlamenyane ba dintšha bothata go gona mo kgorong ya ga mohlamenyane ngwana ka mo ga mohlamenyane go ketima setlhare yala ke a swa ke ya namlela mantagua ka ke a swa ya ke a swa ke ya namlela mantagua ka ke a swa ya ke a swa ke ya namlela mantagua ke sa mawaka na bola mantagua ni mo ba na bo namlela mantagua ni mo ba ko ne ni mo ba ba ne ba ni mo ba ko ne ni mo ba ba ne ba ke sa mawaka namlela mantagua Ake ka mo go ba ga mohlamenyane mogekolo o hloka thuso mogekolo o hlokang thuso mogekolo ga a robala mogekolo o ya nalela ke badimo mogekolo o kwa mantšu ka gare ga tsebe tša gage medimo ya gabo lena ya ga mohlamenyane e ya lla ande ge e lla e llela godimo gabetse badimo ba re ge ba lla ba re gati e otla ba bagolo gobane dilo di senyegile ba le goba kukušwena koko ge ke mo lebeletše ga a sana le lerato goba lethabo la go dula ka gare ga lapa la gage gobane lapa la gage ga le na boroko badimo ba gane koko ba re ko go botse mogalabe o mogolo ratswale wa lena o walla o le bana ba gage ka mokana ka bona ka ba fetša go tla kua go yena dilo tša bana ba di a senyega mogalabe gore dilo tša bana ba kgoro di ka se tsoga di lokile ntle le gore dingaka tša kgoro di tekamele ka maoto di o nyaka ditlhare tša go tswa ntle di tle di kgone kgoro e kgoro ga bolena ga e loke lene le bana ba sokola ga ba thabiše ke selo ga go ne se e leng gore se ya ba kgatlha o thwasišitše bana ba ka e bona go ndwa lekoko ga ba alafe ga go loke selo go bona la tseba ba gešo ge ngwana e ya thwasong go ya ka tšhelete ye motswadi a sene le yone bana bešo ge le le thwasong be rekang ka thata re ya le bona le jagetše go ya gae mo ga e le tlile o dulela mollo ka maoto wa kry-a o nyaka go tswa o sa tsebe gore o ka tswa kwang ke dišitše mohlamenyane šwena kgorong ya gabo mara fela se se nnyabišang sese bagalabe ba ntšha lentso la gore ngwane ga a ka šala a bapala mo ga a tlilo phela ande ga a ka šala a bapala mo bongaka ba gage ga bo tlile o bereka ande ga a ka šala a bapala mo le tlo mo lebelela so ka mahlo la kry-a le kwiša bohloko koko lapa la gage le ketima ke dilo koko lapa la gage
ga go ne nto botse phethagalang ka gare ga lapa la gaga koko ka lapeng la gaga o na le ditlaišago mola ditagola di le gona ile tša bana ba gage tše santseng di ntšhemele ko ka gare ga lapa di apallo a se thata wa bana ba gago kokore ba seke ba bereka badimo ba re ba gona bakgekolo ba ba šetšeng ba robetse ba tlemileng dingaka tša kgorwe gore dingaka tša kgorwe di palele ko go bereka mmereko wa bona wa badimo bana ba dingaka ba kgoro ya ga mohlamenyane ge ba ka se be bohlale ba ya go lekolola moleko ba ba lekileng ka ona ka gare ga noka ga go ne nto e tlolokang mo go bona bana ba ga mohlamenyane ba dingaka ge ba ka sekwane ga go ne nto ba tlileng go e kgola motho a riileng dilo tše ke mokgekolo šetse a robetse o robetse a sentše dilo koko wa balabala pelo ga go ya balabala molato ke gobane dipheko tša bagalabe tše ba di tšhollang mo tša kgoro ya geno di re ga dimpha ditaba tše le mokgekolo o kgopela diku tata mogolo wa ge wa mo ganetša mokgekolo ka gare ga lapa la gage ga a le khutšo tšhelete ga e sa dula maupi ga a sa dula a go ne ntwe kaone e riagang ka mola gare ga lapa lela gobane batho ba bosigo ba tšea lapa le šetse ba le dirile la bona o a sokola o uma ke stroke legadima le ya tsena o hloka thušo bana ba gago ba go thuše koko go ya maema ke gale o ya maema mara fela thušo ga o e kry-ile lebaka le legolo la gore o seke wa kry-a thušo o sepela le morithi wa selo o e leng gore santse o tlošwe mo go wena mara taba e madibong mo go berekilweng gona mo e leng gore ba nyaka go bona bana ba bašimanyana ba kgolo wa mošlamonyane ba e ya go tsamaya ba fela ka mokgwa wa go tšhologa madi nke ke boele ka moga koko ntšha dillo tša gago molato ke ke tshwere ke stroke mengwaga mekana ke tshwere ya go bokana ke lwala mata ga ke robale bosigo ke nakena ka mo dikong ke tsa go tsoga ga ke robaleng bolla ka go ga ke robale le bana ba ke ba bolelang ba ke mošimaelana le mosetsana ba tshwasitse ka moka mara ga ba lafe ga ba ile selo ka mola gata ke mothako fela ayabizwa makama ayabizwa makama bizwa makama ayabizwa makama ayabizwa makama
koko bagalabe ba re ga ba mpitša ba re go na le taba ke bona koko ka bogale ke bona bothata bo bogolo ba kgogo tša Sesotho tše di epang melete ke makale go etla diphoofolo tše di etšang bo mankgakganyane di tlang di epelang dihlare ka gare ga lapa la koko koko ga le so lentso le re ga le bolela ditaba badimo ba re re tlo tlaena gobane ke yena santše a goge gobane o a bona tše dingwe ga di goge gabotse ka lebaka la bothata ba go etelelwa pele koko motse wa gago ga se wa loka motse wa gago o nyaka go berekwa motse wa gago o nyaka go tloga o elwa ene o bereko mosegare ka gare ga lapa la gago go na le thokolosi ye e leng gore e ya ketima ene lefelo la yona la go robala ke moeta ke tlo go thuša ga o ne khutso ga o ne khutso koko bana ba koko ba kae ba kae bana ba koko ke kgopela ga le gona batamela lapa le la mokgekolo ga leng kgatlhe ebile ga leng thabiše ga leng kgatlhe ga leng thabiše ene mo go mokgekolo ge re ka se tlhokomele re tlo loba malome ngwana šo nna ke mogorošitše mmereko wa gagwe ke go bereka ka metsi mo a palelwang o tla re bitša badimo ba re thuša lapa la geno lapa la geno le tletše ka dilo tše di sa nyakegeng tše di beileng ke baloi ene ge re ka se di hlokomele kua pele boloi ba gona bo tlo feleletša bo aparela mokgekolo batho ba mmitša ka leina le le sa nyakegeng la boloi o hloka thušo mokgekolo ya ka pela mmogo lelapa lela gobane dilo tše le ya di gata ge le ya makgweng le tsamanatšo di ya go feleletša di le affecta metseng ya lena ya makgweng bothata bo bogolo bo etšwa ka gare ga lapa a ne khutso mme a ne khutso a sa duma le dijo mokgekolo o ne bothata so thušo ke tlo mo fa yona mara badimo ba re ga kgoga sneifa se tlogela wa se kgoga koko o emeneng koko iše ka mo ga se a eme koko ke kgopela o se tlogela gobane ke sona ba go baditšeng ka sona ke sona se ke timang le mmele wa gago wa tsamaya o nyaka thušo wa boa wa sekgoga se tsoša boleko o leng mo go wena ga o tlo faola go tšo le gare o kgogana le sona ba go baditše ka sona ke tla go thuša le tše dingwe tša dilo ke tla go thuša ge e le tše dingwe a se tše di bolelegang setšhabeng di tla nyaka re dula fase re leka go bontšhana re bona gore re ka bereka jwang koko bana ba gago ba dingaka ba hloka thušo ge ngaka e tšwa thwasong e sa bereke e hloka thušo ya mangaka e se ka taba gore a ye go thwasa gape nka no re ke le moremi ke le sone o sa ka se tlhoke sa bereka e se ka taba gore ga ke tsebe selo e le ka taba ya gore batho ba go tseba ba nketeletše pele ba ntswaleletše dilo jaaka jale balwetše a ba satla le medimo ga e satla mo go nna ke šetše ke no ba motho ke ne ke nnoši ke šetše ke le one badimo ba sepelela kgole le nna so bana ba gago koko ba nyaka thušo e kgolo kudu re seke ra ba ngala re seke ra ba hloboga ba sa phela ditaola tša bona ge e le gore ba nyaka go di berekiša ba tlo di berekiša nto kgolo mo bongakeng go nyakega nto di bitsang gore ke kgotlelelo go ka ba ngaka wa hloka kgotlelelo tlo ba le bothata ke tla go thušetša bona koko a ke nyake go be go fihle seemo sa gore o bitšo moloi a ke se nyake seo le go diile le santse le iketle ka botsofe ba lena le go diile le santse le diketle ka gare ga malapa a lena le go diile le santse le relele ka gare ga malapa le roba le ga botse mara e re ketle ka gae ketle ke go thuše tše di sa nyakegeng di tswe ka mokana ga tsona ya kua gae lentso le re ge lentšhupa le re ge ke fihla ke tsene ka gare ga kamora mokgekolo ke mo thuše le mo a robalang gona bakgekolo ba mo theile go tloga malaong a gage ka fase ke bona go na le selo se e leng gore ga se sa loka trankana šile mo laene bothata so ke tlo ya ke tlo mo thuša ke tsenelele le ka mafuri ke bona go na le bothata bo bogolo ba sephedi se e leng gore se phela ka gare ga lapa la koko se tlaiša koko ebile se nyaka go tlaiša le bana ba gage so santse se tsamaye se ga bo sona lapa lela le dule le lokile le le gabotse onkwela a kere koko mo le lempotšišo mpotšišeng
ko kwele ka o bolela nnete e ke itseng gore ga ke robale ga ke robale bošego ke a tsoga ke nna ka ke dikolobetse kore ke tsoge ke tšhege ka lemotsa ke pelo a ka e ba ye bosoko ka re ga ke na boroko batho ba robetse nna koteng koko o dula le mang malome ka gae o setse le bana o na le moshimane o iwane wena setse le mama nke le e kgomagantšheng le malefo moruti e tla moruti o no tšwa o file koko ditlhapelo o late pula re sa emetse go tla go dia tše dingwe o no tla o tswile le dibula le wena o tse o rapela ditlhokolo se di tšo di go swara tlabe re ntse re sware mmereko re ya pele moruti e kgokaganye le baga bokoko ke sa tsebeng abuti a lepotšišo goba abuti o dikoele letla di fetša le malefo o ka re ke na le potsiso ya se ka šala le boletse gore le tlo nyaka go mothuša gora gore le sala morago gore mofeletse ya monnola malefo o wa go le thuša ka tše ka mokana ga tsona le gore a ka tlaneng ya ke department ya gage ke yena a berekang ka yona ya haujona a re jona se ke ngwanaka toloko ya rina ga ile ngwanaka malapa mogalabe ba experience malwetši a go swana mathata a go swana mahu a go swana ditlaišego tša go swana lebaka ke le malao mabitla a gabo le naga a loka ene ngwana mollo o mongwe ga yaka ke ba mmotsa gore a rie jwala ya go phasa ka kua ba phasang ge ba fetša go phasa dilo tša bona di a senyega ke tlela ke lentso le le re mbotsa ba mohlamenyane ba pahlana mara ka gare ga taelo ya bona ya go hlama ba seke ba be ba tšholla madi ba re ba phorola gobane batho ba ba phethile dilo tše dintšhi kudu tša sedimo mara go le ntwa bona e lokae a ba nyake ditaelo ba hlape ka tsona gobane kgoro ye ba e hlabetše madi e leng gore ba tseba gore ba tswaletše bana ba ka mokana ga bona kgoro ya ga mohlabonyane e swanetše e tie e be ngata e tie ba phethe ditaelo morago ba sa boele ba emenyana ka go phasa ba le gare ba kgalabe ba ithera le bakgekolo mabapi le tabeng ya go lokiša malao wa ga bo bona ge ba fetša mo mongwe le mongwe a lokiše motse wa gage mongwe le mongwe a emele ngwana gage ka maoto a mo phethele ditaelo badimo ba gana gore le hlape ka taelo e tee ya go phorola gobane go bontšha go ile go ba le taelo e ileng ya tšeiwa ya phorolo ya go batša bana ba kae ba ga mohlamenyane ba bangwe ke nyaka batle ba mpotse gore ba ile ba phorola na ba ga mohlamenyane mpatamelele ge le phorotse ga 10 le no re phorotse ga 10 ge ile ga 20 le no re ke ga 20 ge ile ga 10 le no re ke ga 10 ge e senke le phorola le no ra senke le phorola mpatameleng batswadi ba ke mo Yema sa se le baba Ema motsaba gona mo alright
Korela a sebe ya batamela. Ba ga mohlamenyana ge ba sa mpatamele nna ga ke tswele pele go sasa ke sa ya kosheng. Ukuba
mohlamenyane ke bale ba nkgopetse gore ke manyakele taba ya motho ba reng sala tsamaya mo ke motswantle nna ga ke nyaka badimo ba gešo ba gana ba re ngwana ka motswantle wa tshwenyang kgoro e ya ga mohlamenyane ga a gona bothata bo bo leng gona mo kgorong ya ga mohlamenyane šibo malapa a ga mohlamenyane baloi ba sentse ba beile dilo tše di sa nyakegeng ka gare ga malapa a bona lentswe le re ge letla tatemogolo a re ngwanaka ga ke dumele ba ga mohlamenyane ba hlapa goba ba phorola ka pudi ba hlapa ka taelo e tee tatemogolo re lapa ka lapa ga lete hlapela ka taelo tša bona gomme lapa ka lapa re e re ntšhe meleko e leng ka gare ga malapa ga mohlamenyane ke mokgoro ya ga mohlamenyane e tlong go loka gobane bakgekolo ba ba ileng ba bereka kgoro ye ba nyaka go bona ba e hlakahlakantšha ba robetše ke bontšhitšwe mokgwa wa gore ka gare ga dihlare tše di berekilweng go na le makhura a e lego gore ke ya kwena moleko mogolo wa ga mohlamenyane ba o bereketse mo go nago le noka mo e leng gore ba ga mohlamenyane ge ba etswa ba ba botša ka badimo ba e leng gore ke ba go tswa kua kgole ba e leng gore ba tsebe gore ba tlo ba diba modimo e leng gore le gonne le ge re ka re re ya go montšha a re tsebe le gore o montšha ka lapeng la ga mang taba ke e lene mathata ba ga mohlamenyane ka malapeng a lena lene mathata godimo ga bana ba lena lene le mathata ka bolena ba ga mohlamenyane mebereko ya badimo ye mentšhi le e phethile a se lena nkebele sokola go ya le ka mogolo sokolang ka gona sedimo sa gabo lena se re ke nako e fihlileng taba goba le phorola ka kgomo ba re lapa ka lapa ga le tekemele gobane ba ga mohlamenyane le lena le ya tseba e le lenaga le tshepana taba ke e bana šiba ke dingaka bongaka bo palela ko go bereka go thunya go apele ka mogare ga lapa la ka mohlamenyane na bana ba bapalliša keng tatemogolo wa lena khukhu wa lena a re bana ba ka emang ka go tla mo go nna le tla go phasa le phasa lefelong le le fišang le le senyetša go dilo gobane lena ka moka le tla go mola le tla lefelong le e leng gore ba le berekile ba ile ga ba le bereka ba nyaka go bona ba tswalela kgoro mabapi le tabeng ya bongaka ba ga mohlamenyane bo bo bakiwang ke a itlogela ke e beela ka thoko tharollo ya ditaba ke e ba ga mohlamenyane ka kgopelo berekang malapa le a ka ne se bereke ke nna ke le moremi a ka bereka ditumelo di a fapana ge re lefa banna ba le tsebang baruti ba go kgona go epolola ba bitšeng batleng ka malapeng a lena ba tla bantšhe mathata a rweleng ke malapa a lena bana ba lena ba phetheleng ditaelo gare ga ditaelo le seke la hlaba le ge e ka ba kgogo le hlapišeng bana ka ditaelo tše e leng gore di tlo bantšha ka gare ga meleko tše e leng gore di tlo bantšha ka gare ga leswiswi le tlo bona bana ba lena ba tlo loka ge o te tseba o le motse makgweng bereka motse wa mo gae o bo o bereka le motse wa makgweng gobane diphoofolo tše šetse le ditšeri mo gae le diapere di šetse di fihlile makgweng ke lentswe le nna badimo ba reng ke lefe badimo ba reng modimo o ba reng o tlo letlaiša wa motswantle o kgwetse ga gabo o šetse amogetše ke ba gabo dithuto tšela ge e le gore di a nyakwa o tla romela ba gabo ba tla ba di tšea moo nako ye e fihlileng ke ya gore bana ba be le tswelopele ba seka tla la diba ke modimo a sengong ke bolela se nna bagala ba ba mpotšang ge le nyaka tswelopele o thoma go sa emelelang ka maoto go senyegile mo kgorong re ka itšea kgomula re ya go e hlaba ka lapeng la mogala bo mogolo ge re fetsa go e hlaba o mte o kgwa so a ke nyake go lefa taelo ye e tlo bolayang motho mongwe ke nyaka go lefa taelo ye e tlo šireletšang malapa a lena le bana ba lena mo kgorong ye a go lekwano le a tseba mo kgorong ye go na le mathata a e leng a gale so a re tlo buela morago re ya go sekiša gore mang a bolediše mang ga a tsene ka ga mang a le modirong mang o ria eng nako ye e fihlileng ye ya gone jwale ye tate mogolo wa lena gore go fihlile nako gore le santse le loke le ye pele wa nempotšišwa a ka botšiša batswadi baka nna ke fihliša se ke romilweng ka sona monna mohlamenyane monna o bohlale wa ngaka ka a fihla ga ya sene balwetse o tsena sethoga wa go epa dihlare gomme ga a bona dihlare tsela di sa bereke o ria jwala wa go omanya badimo gore badimo le reng le mpha mmereko le mpona ke sethogetšiso ke sa kry-e balwetse badimo ka lebaka la re ba hlalefile ba ka se go tlogele o kgatla dihlare mola metlha le matšatši bana ba babi ba ba sile gore hlare tsena di o fodiša mang ge
goroga wena o tshwana le go sasa o thoma go apara dijini o apara diaparo tša maemo a godimo tša go reta tša maina marago a tlo go šala morago maina marago mara go ka tia boots o apara worksuit wa lebelela sekgwedi o tlo o buna tšeo e leng gore o tla bodiswang motlamenyane mo banna ba go boditse ba re ye kgoro ya fiša a ba go botse maaka ye naga ye e ya fiša a ba go botse maaka batho ba mo ba sokola ke nageng yane mara e ya mmakatša gore mo o le di-professor so wena go keta wa ba mo wa batho ba bapala ba tlo go bolaya motlhamjane onkwa gabotse ge o ka ba mo wa bapala ba tlo go bolaya wampana ke ngako monnyane jwang se ka naganaga go le meleko e tlang meleko ka moka e tla gona godimo ga mmele o monnyane mathata ditlhoriso di tlaišago di ka gona mo godimo ga mmele o monnyane santse o di nyakela madulo nto ngwe le ngwe e tla santse e ke go kry-e o e nyaketse madulo o santse o be le space sa gore ka bothata bo etla ke bo beela mola onkwa ge meleko e tla ke e beela mola mara go ka tlogala tse ka moka di atla mo mmeleng wa gago toka dikgula ngaka le ka thoko ga tsela kgolo ye a ba tseo sokola le legona sala o dira tša nnete sala o dira tšeo di tsebang o seke wa sala o dira tšeo sa di tsebeng gobane go ka dira tšeo sa di tsebeng di tlo go pala ande go ka sala o e ba letagwa la ngaka ya mo ga go no tse o tlo e golang ka ona kgone gore e le bakgalabe ba go kwešiša kudu ba go nagana go feta wena so ke ntong wa mathomo santse o itseng so go ka sala o sa te tlhomphe mo o tlo ba le bothata kgoro ya mogalabe wo lapa le re dinang ka go lona e se mogala bo monnyane o ne a sa pake e be e le maina go fema o tsamaile go šetšileng ebile le kgonne go file mmereko wo e leng gore o tshwanetse gore o tlo o berekiše ka mogae a wa tla go ba seganka a wa tla go ba le maekgogomošo a wa tla go roga batho ba bagolo o ba tshepiša ntompa ge e le gore wena o le maatla go rometša ntompa a gago ye go yaga mo wena o bonang o kare o tla yaga gona ka mo ke ga motlhamonyana a se ga gago onkoela ke melao e sa le ya bagalabe ba kamo ba gašima ga motlhamonyane mathata a lena a lokišega taba ya tokišo ya mathata ke ye o mollo mong ga tekemakelela kore mebele a lena e tlatše ka dihlapi bakgekolo ba foufala bakgekolo ba gabolena ga ba le marogo ahora go utlwa ne re duma gape gore se seng se o ka se boretseng ka sona re botse pila gore o ka iriwa bjang ke go kwele tate mogolo nna tše dingwe a kere ka ge re le mo nka senape ke diphatlalatša le tla ntlhomela bagalabe ba babedi ba bararo ka le botsa gore di direng eng le legoro le ka no ba le leso lene sephiri sa lena se e leng gore ke santse ke le botse sona mara nna ge le le redi le go sasa a re thomele nako a e sa le gona bana ba senyegetswe isenao re dile le makhu a sa kwešišagaleng a re nyake go bona mang motlhamonyane ke ya go kgopela choosa di-decision ka mokana ga tsona o tlogele fela ya gore rena o seke wa be wa re disappointa wa re sefiša ka batho ke gore ye o e thalele o e beele mo gore ye nka kgetha dilo ka moka mara ye nka se tsogile ke e kgethile bo magolo ge magolo a re wa gae ke kgopela re ka mo a ba tukušiša ka mo ditaoleng a ba tukušiša ka mo mereng a ba tukušiša se ka kry-a o no ya gae o išitse gore o fitlha kue o kry-a tšhelete ya sekotlelo ya donation le nkwa gabotse monna motlhamonyane e re ke tsentšhe seatla ka potleng a ke tsebe gore ke bokae motlhamonyane a ka e bala monna gešo monna o reka dihlare ge o nyaka go kgona kgorwa geno o
reka ditlhare go tlhare tšeo di rekang o alafa kgorwa geno se ka di alafa ka tlhare tša mo o ka se kgone ka tlhare tša mo o santse o ote ditlhare go tswa kgole o otele setšhaba sa gago o santse o reke nto ba e bitsang gore ke setlhare sa maatla nto mathomo go le sona a o sa le ngwana mmele o kwa ngwana upstairs go godimo santse o dule le bakgalane ke sepela le mang le papa go lena ompona ke tsamaya le mang le papa go lena ke rile ka ke thoma mmerekong badimo ba re tsa monyaka mothomogolo ka se bereke mmereko o le ngwana o nongnoši ke gopola ke phekola phokwane pula ena thata ke dikua ga phatlha ke phekola phokwane a dutse mo ka setulo a ne le mosadi ya gage mo modiša a dutse mola fase pula ena thata ra se tšhabe wa tse gore wa e seng ke re tšhang ke be ke tšhabile tšatši lele ka pula ke be monno e se thasamelaka so ge wena ga o ka re ge pula e tla mo goba melegadima di a baya thomo wena wa tšhaba o tlo ba le bothata batho ba mo santse ba tlhokomele metsi ya bona legadima mo ga go bapalo legadima mo le a baya thomo roka ke lešo fela pele motakwela fela pele ke moroka metsi a pula ka dirang kopo tsamailang fela ya o re leletša moroko aengwe sela se mabalaba engwe baba sela se mabala se a mmakatša engwe ke mabalaba engwe ke mabalaba engwe sela wengwe ke mabalaba Well,
pele ba ga mošamenyane ba e tla kua gae e re nna ke eng bona ga mokgekulo ko le bontšha gore ga mošamenyane lene mathata makakang ke ye go tsena lapa le la nna ke tla tswa le mašola ka nna kana ge ke bua mo ke tlo le bontšha gore ka mogare ga malapa lena go na le eng e re go ye nna pele nna e re ke namele ke o dula ka ntlwane o kuku kwa wana mo Wana mbachi le mago kole mori munyana. ya e re ke tle mo nna ka mantaga e re ke go tsena ka mola gare ga lapa lela ke tlo le bontšha gore ke tlo bua le ya o kwa gadima lela be ke le bolela le ngaka ka moa le bolela gore gona gadima le di ile lela tsena ene di iteile mošare ka mo so legadima le gona phile gadima le gona le ya ketima mo nageng mara nna e re ke eng mojika ka kua ga koko ke nyako no bontšha fela ba ga mošlamonyane gore ba ga mošlamonyane wa tseba baloi ba botlhale kudu mo e leng gore ba kgona go go betha ka moleko mong gore ge o e tswa ba fela ba re monna tate mogola go ga ga botse ka nako wena o dutse ke thokolosi mo e berekana le wena o a go phasa go bua mo e swere monna tate mogolo a gore monna ntlhabele pudi go tla ba pudi ela o a badwa tek badimo ba kgone o taka ka bona santse o make sure gore go phekola o ithute go tlhatlofa seporofile so e re nna ke ye go thuša ba ga mošlamonyane ke tsene lapa lela la koko ge ke bua mo ke tlo le botsa re ke tlabe ke kerenteng ba ganaka bagalabe ba ganaka ba dutse fase ba topoletse ba ganaka se se re šaletseng ke se ba ganaka re ya go dula fase pheko tša mogalabedi ya go bua ka re ka no reka kgomo le ge e ka ba e tee ya tsoša ka molagare ga lapa ba ganaka nna go ne nto nka le thušang kana ntle le gore lena ka bo lena sa mathomo le kwana batho ge ba nyaka tšwelopele ba kwana pele ge ba fetša go kwana badimo ba ba fa ditšhogofalo ba ganaka se ke nyakang go le botša sona ke se lena ke lena le nyakang phorolo re e kry-a ka tsela e ge ke le gare ke alafa ka kua gae ke alafa batho ka mola gae nka be ke ba alafa ka mokgwa wa sengaka ke sa šomiše ditaola mara re gopoleng gore ka mola gare ga lapalela go šala dithokolosi go šala maswisi go šala dilo tše ka mokana ga tsona tšatši le ngaka e robala go bohlokwa gore le nyakeng pudi le phoroleng ka yona le tlhapeng ka mokana ga leina ande ge ngaka ye e be e binela ropa e le ya go nyaka kgomo le tlo tlhapa ka yona ande ge ngaka ye e be e le tlhupe le nyaka pudi e kgolo ye ka tlhapišang family ya be ya hlatswa le ditaola le le gona ka mokana ga leina ge le ka hlatswa ditaola la tlogela lena seswina motsong le tlo bua le tlo tšhilafatša ditaola tše re ka se hlatswe ditaola ra tlogela motse ge re tlogela motse motse o tlo bua o tlo tšhilafatša ditaola tše so ba ganaka le ya go dula fase la epolela le ya go dia koša ka lapeng la koko la mogalabe le legolo ra ya go ahlahla tša ganaka re le ganaka bana ba ganaka ba kry-a thušo naka le lena ke a le botša le dingaka bana ba bolena ba tlo sokola naka le be le thuša batho ka kua gae ge wa bona nna naka o ka ntebelela ke bereka le bo motswala ke bereka le bo mang a ka hlaola motho onkwa modimo o ndiretse gore ke tle ke boelantšhe family ke tle ke boelantšhe baagelwana ke tle ke boelantšhe bana ba mpa a ka swanela go hlaola motho ke mo lebeledi ke moetapele onkwa ke lebeletse tše di yang pele and then ke santse tše dimpalelang ke bitše ba bagolo a ke molweša so ke a gopela naka ge di go o ne dintwa tša malapa se ke wa di tsena and ge o ne modiri swana le gongwe le wa nyala rwale dieta o ye ka lapeng la mmamogolo o tsamaya o iya malapa ka moka o šia mangwalo se ka emela gore koko o tla iša se ka emela gore ngwana geno o tla iša naka dilo tše dingwe di direga nna ge ke dira modiri ke tšea mangwalo ke a iša malapeng a swanetšeng a amanang le bagamoredi mmogo le bagabomme ge bagabomme bona ga le gore ba iša lentso ba tla le iša nna ke fetile modiro kwaka a ke nyako dia modiro ba gešo ba segona gobane modirong a ke phete ke pheta ke batho onko e lake o ngwala lengwalo wa le iša ka lapeng la gabo mogalabe le lennyane malapa le ka moka gabo mmago a gabo tatago a gabo ra
ya kgolo ke nyaka ishe ko wena onko koko ke tishitse lenyalo ke tishitse lengwalo la lenyalo ke a tsewa nnanaka ke a kae akere a re nyako kwa ba re ka lenyalo la gago go a tsamaya motho ga ga no go tla mo file lengwalo so ba ganaka ke tlo re thusa molato ga gona re ya go kwana re le ba ganaka le tswa moopong le ditau ya e fella mo lenkwela ke le tswa moopong ga selwana le ditau fi le swana le re ga e thwi bua ga bo mme ga selwana ga nka dimeng ke tau mara ge ke fihla mo ga nka dimeng ka re ke ye tate o nyetse mme bua ga nka dimeng ke tlou ge ke fihla fa ya le kwela di kwishisitse ke a leboga ba ga mokolo ba lebe ba le mo ba ngwana wa robalang le noga ba gesho la palela la ga mokolo le ne mmereko wa lona la mathomo shu la pala ga mokolo re sa ba mathomo ba go gopela tshwarelo taba manyalo a mma ke tlhalositse radiong a ke tlo e tlhalosa gape mma go ngwana wala wa ga mokolo o a balwa ene o balwa malwetse a e leng gore nka se kgone go a tlhalosa mo setšhabeng ngwana wa la robalang le noga tse di molatelela go tloga ka gabo batho ba ba thusang ngwanola ba santse ba maikeseo gore ba ya go thusa lelapa la gabo ngwanong e re ke lemose batho se sengwe ka malapa a bona magageso rena jale ka dingaka re gatlhana le mathata wa tseba a ke tsore be ke na le malase ke tla go bereka mabitla a mangwe re kry-ile le dibitla so le feleletse go ne lešoba mo mašobanyana a mannyane seng a magolo šoba le ebile ke le legolo le badimo ba fitlha mola ba nore la tsore ke eng bana pšhatla lebitlane ge re seno pšhatla lebitlane phokwane re kry-a ditlhogo mo batho ba phasang go tletse magotlo ditšhita dingaka digwegwe ke ne video ya gona ke tlatle ko go bontšhao di tletse mo poleke wa le mo ga o phasa di tšea ditaba so batho re tlogetse mabitla borena a re sa netaba le ona that's why ke boletse lentse o ka re batho ba rekela batho maswika ga ba fetse o rekela batho maswika phokwane ba ba lebala ba ba tlogela gomme ge ba fetse ba felela ke mmereko ba re ge ba fetse o felela ke mmereko ba re badimo a ba botlhokwa wa ke mo rekela lesuka la go tura ke fetsa ke felela ke mmereko o beile lesuka le godimo ga moleko o beile lesuka wa se lenyakele ngaka goba moprofeta a le bereka so monna nna ke a tsamaya ke a gae ke a kua boronka re ne le bothata ka banna ba dulang ka kua morago ke bolela ka banna ba gae jale ba dulang ka kua morago banna ba ka morago a ba ye dikošeng ene nna bo magolo lebina ga bolena la bona ke tšhaisitse nako mang banna ba ka morago le a re šaetša ga go iwe dikošeng go a wola go ne monna o file wa marasta wa ntšhebe so o ntshwanyana le re ke mang Bob ke a gopela gore banna wa o unang ka kua morago banna supervisor lena ka kua morago ka kua mathasaneng a banna nke le duleng fase le bolele le banna ba for banna ba ikošeng ande ke tlo go botsa ntong wa bona go le lethwasane go magolo a ke le botseng kwa toro tša lethwasane di tliša ke moropa nankwa toro ya lethwasane e tliša ke moropa unless o di thuka mara go no ba lethwasane la go dula ka kua morago o emetse dipudi tša go phorola wena o berekela go betša o ja melatša o a ja wena wa robala nna nako dikošeng pudi papa go lebo ba e betha ka 5 minutes gore wa diano tsena fela le mo ile a ba sa ntšhiela le ge ka ba selo nna mongwe a se popo fela magana ke ba bantšhi banna ba le ka banna ba le ke ba bantšhi banna ke a le gopela mathasana a gešo ba ba leng ka bona morago ke a le gopela ba ene ye nngwe gape se yona go ne le mathasana a mangwe a basadi a le ye dikošeng banna mo košeng banna a re tle ka go rata ba
Langwa. Re tlisha ke badimo ba. So nna mafello motho o tlo re wa goro ka tšea koloi ya ka Dubai. Ke tla mogama ke metsi ka gore metsi fula šia latlhile. Tlabe ke ntše ke ya pele ke ya go khutša le nna. Re a bina mo batho ba robedi. Go fitla bua ga go sa sore baba ke ne ditoro tša ka di tsamaile. Nna go di kuka bua ditoro ke di tliše wena. Ka ditoro nna re tlo di tšea maabane re ile ko sheng. Gape ditoro di latwa mola bo magolo ntho re dira mo re binang mo re rapedisa ba ga mohlamunyane re tsoša badimo ba ga borena gore badimo ba gopole re sa le mathasane re sa bina ntebeleleng ke emiso mo magolo ke nako e kae ke thwasitše why ke sa apere go swana le lena go badimo a gone maegogomoso a re tlhompheng badimo ba borena ke a le gopela a re tlhompheng badimo ba borena a tlhompheng ke a gopela banna ke gopela gore banna ba gešo ke le fa molaetša gore ntšeeleng molaetša o le nkišetšeng ka kua bagalabeng nako e ile ba ga mokolo ke tsamaya le lena ba ga mokolo ke tsamaya le lena re ya gae ke a go lala ke le riela ditaelo ba ga mokolo taba tša lena ke a di bona ke mathata ke a go dula fase le lena ke a go le tlhalosetša dilo ka mokana ga tšona mmogo le ngwane o la tephepelang ka se bolele ditaba tša gage gare ga batho mara ola yena ke a mo admita for the period of re mo fe nako e kae 2 months ola tshwenyang ke dinoga 3 months. La tsebo gore keng mola ke lefa 2 months a re tlo alafa molwetse nako e telele molwetse o le mabaka motho a tlo alafi o ka re o ile thosong molwetse re mo fa 2 months ka kgwedi ya boraro santse a ba thoma go maketa ye ga e tswa kua wa mmerekong re kwana ke ya nna ba ga shu papa go lebo a ke lebo go ka dipheko tša gage ke mahala lena le tleng ka mo le ge le ka no ba le swere mona o thabile le ge e ka ba di-10 ranta di-2 ranta o tlo le phekola pheko tša gage ke gona bale di sa thoma go bulega di a bolela le lena gona mo di tlabe di tšedi ya dinamelela lankwa ke o sa ba le tshwenyega le noge malaene gona monto fela a se ya go dula ela mahala fela le notla le tla no reka ditaelo ga le botša gore go nyakega joko tee le ke mo le tla yang go reka mara dipheko ke mahala mokamonyane a ke go botse ntongwe ngwanako wa bona go na le gore o dule o sene molwetse ore o emetse 300 o tlo ba le bothata kampane o phekole batho ba ye go bereka wena ge e le gore le kgonne o phekotse ba ba 10 a wa kry-a selo and then go sa o phekola 10 tenela ya mmerekong ge e bua mo e go ya go leboga ka ye go lebogang tšatši le o seneng balwetse o makala bank ka gago e fela e namelela ore o segela ka kgoneng ore yana ye yona ye a ka tsotsila motho wa leboga gore o kry-ile mmereko o kwa ga botse so se ka nomela fela ba di-350 ngwanaka bao wena o sa le kgole kudu le bona ya papa go lebo nna ke lebogile mangaka le mo ba re ke manna itse ke mang mathabata ka ntwana ya mangaka ge shuka moka ke a le leboga mangaka ge shuka moka ke a le leboga ke nyaka go bona dilo di loka setšhaba modimo a lokeletše mahlatse matlhogonolo dimpho dilo tša lena di loke di bega botse tate naka lenkoile kere lenkoile tše di retla di bolela ka gae bo magolo ya tshepo oa kae mambeo re tlo gopela o moteo a lapa la motlhamanyane a tla leboga tšhaba se sa modimo le baeng ba ba lena ba o ke gona gausi bogalae wa motlhamanyane a re tle re leboge pa tšhaba se sa gorena se gore thekga le ba o tlogele gausi wa tlo go le wa tekeno takeno sa a re le bone le bana ba modimo ba ba ratago ke modimo ke a le leboga ka moka ga lena ba tlile mo motlhamanyane
gore ka moka ga lena se ka la latlha le bo sasa kae le kae mo le leng teng le felele go bona gore ga re le mo bathong re a phetha se se leng teng bana bešo ke re ke le bea mo pele ga modimo gobane ke rata modimo ka tsela e makatsang gore ka moka ga lena le tsamaye ga pila modimo a be le lena mo leetong la lena le fitlhe ko magaeng a lena modimo a le bolokile gobane modimo ko mogolo mo go lena mang le mang ga a lapela o gopola modimo ka ntle le modimo ga gona se o ka se dirang bana bešo tsela ga e be tšheu le tsamaye ga pila bana bešo bana ba lena ka moka ko gae modimo a be le lena alleluia amen Amen. Amen.